Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni tikweze mawu athu ndi chimwemwe mu nyimbo yotamanda mkazi wolimba mtima, yemwe kulimba mtima kwake, mphamvu ndi mbiri yake yoyera kwampatsa iye dzina la ulemerero. Inu mphamvu za onse olimba, Mwana wa Mulungu kudzera mwa iye yekha zazikulu zimachitika. Ndi mphamvu zanu, ndiponso kudzera m'pemphero lake tithe kuchitira umboni paliponse. Matamando kwa Mulungu Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, Utatu mu umodzi, amene adampatsa mkazi wolemekezekayu chaulere moyo wangwiro woti titsanzire. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Tsopano mtumiki wanu akukondwerera, Ambuye, popeza mwamupulumutsa. Alleluya. Ndidasangalala pamene adandiwuza kuti tiyeni tipite ku Nyumba ya Chauta. Mapazi athu akhale akuima m'kati mwa zipata zako, iwe Yerusalemu. Yerusalemu adamangidwa bwino, zigawo zake zonse nzogwirizana pamodzi. Kumeneko kumapita mafuko onse, anthu ake a Chauta, monga momwe adalamulira Israele kuti akayamike dzina la Chauta. Kumeneko adaikako mipando yaufumu yoweruzira, mipando yake ya banja la Davide. Pempherani mtendere wa Yerusalemu, ponena kuti, Anthu amene amakukonda iwe Yerusalemu, zinthu ziziwayendera bwino. Mtendere ukhale m'kati mwa makoma ako, bata likhale m'nyumba zako zachifumu. Chifukwa cha abale anga ndi abwenzi anga, ndidzanena kuti, Mtendere ukhaledi m'kati mwako. Chifukwa cha Nyumba ya Chauta, Mulungu wathu, ndidzakupemphera zabwino. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tsopano mtumiki wanu akukondwerera, Ambuye, popeza mwamupulumutsa. Alleluya, Chilimbi 2. Monga nyumba yomangidwa pa thanthwe lolimba, momwemonso malamulo a Mulungu adzakhazikika m'mtima mwa mkazi woyera. Alleluya. Chauta akapanda kumanga nawo nyumba, omanga nyumbayo angogwira ntchito pachabe. Chauta akapanda kulonda nawo mzinda, mlonda angochezera pachabe. Mungodzivuta nkulawirira m'mawa ndi kukagona mochedwa, kugwira ntchito movutikira kuti mupeze chakudya. Paja Chauta amapatsa okondedwa ake zosowa zao, iwowo ali m'tulo. Zoonadi, ana ndi mphatso yochokera kwa Chauta, zidzukulu ndi mphotho yake. Ana apaunyamata ali ngati mivi m'manja mwa munthu wankhondo. Ngwodala amene phodo lake nlodzaza ndi mivi yotere. Sadzamchititsa manyazi akamalankhula ndi adani ake pa bwalo la milandu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Monga nyumba yomangidwa pa thanthwe lolimba, Momwemonso malamulo a Mulungu adzakhazikika mu mtima mwa mkazi woyera. Alleluya. Chilimbi 3. Dzanja la Ambuye lamupatsa mphamvu ndipo adzatamandidwa mpaka muyaya. Alleluya. Tiyamike Mulungu Atate Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu Iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale woyera mtima ndi wopanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda, adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwa kukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake, chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipatsa Mwana wake wokondedwa ngati mphatso yaulere. Ndi imfa ya Mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu. Nzazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwaluntha ndi nzeru adatiwululira cholinga chake chimene kale chinali chobisika. Zimene adati achite mwa kukoma mtima kwake ndi zomwe Iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi za pansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzanja la Ambuye lamupatsa mphamvu ndipo adzatamandidwa mpaka muyaya. Alleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma. Aroma 8 verse 28 mpaka na 30. Tikudziwa kuti Mulungu amayendetsa zinthu mwa njira yoti zonse ziwakomere anthu akumukonda ndipo apindulepo. Anthuwo ndi amene Iye amawayitana monga momwe Iye adazikonzera. Pakuti anthu amene Mulungu adawasankhiratu, Iye adawapatulanso kale kuti akhale monga Mwana wake, kuti choncho Mwanayo akhale woyamba mwa abale ambiri. Mulungu sadangowapatula, komanso adawayitana. Sadangowayitana, komanso adawaona kuti ngolungama pamaso pake. Ndipo sadangoona kuti ngolungama pamaso pake, komanso adawagawirako ulemerero wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye adamusankha iye wokondedwa wake kuchokera pachiyambi. Ambuye adamusankha iye wokondedwa wake kuchokera pachiyambi. Adamutenga kuti akakhale naye limodzi, wokondedwa wake kuchokera pachiyambi. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye adamusankha iye wokondedwa wake kuchokera pachiyambi. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Bwera iwe mkwatibwi wa Khristu, ulandire nsangamutu imene Mulungu adakukonzera kuchokera ku nthawi zosatha. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yauchifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Bwera, iwe mkwatibwi wa Khristu, ulandire nsangamutu imene Mulungu adakukonzera kuchokera ku nthawi zosatha. Mapemphero kudzera mu uneneri wa akazi oyera, tiyeni tipempherere mpingo ndi mawu awa: Samalani mpingo wanu, Ambuye. Kudzera mwa amalitiri onse a akazi amene adagonjetsa imfa ya thupi ndi kulimba mtima kwawo, limbitsani mpingo wanu nthawi ya mayesero. Samalani mpingo wanu, Ambuye. Kudzera kwa akazi onse okwatiwa amene adapita patsogolo mchaulere kamba ka sakramenti loyera la ukwati, sandutsani utumiki wa mpingo wanu kukhala waphindu. Samalani mpingo wanu, Ambuye. Kudzera mwa akazi onse amasiye amene adagonjetsa zowawa za umasiye wawo ndi kudziyeretsa ndi pemphero ndi ntchito zachifundo, thandizani mpingo wanu kuwulula chinsinsi cha chikondi chanu ku dziko lonse lapansi. Samalani mpingo wanu, Ambuye. Kudzera mwa akazi onse amene adabalira ana ufumu wa Mulungu ndiponso mtundu wa anthu, thandizani mpingo wanu kubadwitsa mwatsopano amuna ndi akazi ku moyo ndi chipulumutso. Samalani mpingo wanu, Ambuye. Kudzera mwa akazi oyera onse amene adali oyenera kulingalira za kuwala kwa nkhope yanu, lolani anthu onse a mpingo wanu amene adamwalira akondwere m'masomphenya omwewo mpaka muyaya. Ambuye, samalani mpingo wanu, samalani mpingo wanu, Ambuye. Samalani mpingo wanu, Ambuye, pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Inu Ambuye, pamene tikukondwerera mwatsopano chaka cha Skolastica Woyera, amene anali virigo, tikukupemphani kuti potsatira chitsanzo chake tikutumikireni ndi chikondi choyenera ndi kulandira mwachimwemwe phindu la kukonda inu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.